Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem agaṭu-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, ad rẓeɣ ɣur-s tlata tmellalin, akka i tettwalim. Dagi ad s-rnuɣ sskeṛ, dagi-nni s txemmem entre 150 ar 160 grammes. Sneqsewt-as ciṭuḥ i sskeṛ. Dagi rniɣ-as la vanille, dagi ad terwim timellalin akked sskeṛ-nni alamma twalam yefsi. Ad txemmemt akken i waḥed 3 minutes akkenni alamma twalamt idubli akkenni, yuɣal am la mousse. Dagini ad wen-ṭṭfeɣ i kunwi la mesure, dagini ṭṭfeɣ-d lkas-agini, dagini ad s-xedmeɣ 200 millilitres n zzit. Hatay lkas-agini, hatan 200 millilitres n zzit. Dagi ad nɛeddi ad s-t-nernu s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txedmem la mayonnaise, iwakken lgaṭu-nkent ad d-teffeɣ d taxfifat. Dagi ad s-temrimt ciṭuḥ ciṭuḥ, et en même temps ad tregwimt alamma tfukemt akk zzit-nni. Dagini, uqbel ad bduɣ agaṭu-inu, ceɛleɣ-as i lfuṛ à 180 degrés, ilaq ad tceɛlemt iwakken ad yeḥmu. Toujours ma terremt lgaṭu-nkent ar daxel n lfuṛ, ilaq ad yili yeḥma. Ata iniɣ dagi s leɛqel, s leɛqel, alamma tfukemt les 200 millilitres-nni n zzit. Dagi akken i kent-id-nniɣ xedmeɣ-as la vanille, neɣ tzemrem ad s-terrapim lqareṣ, akken i wen-yehwa. Hatay dagini imi rwiɣ mliḥ mliḥ, zzit-nni yekcem akk daxel le mélange-nni, timellalin d sskeṛ. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin timeqqranin, akken i twalam, la confiture d'abricot. Daymi d-nniɣ ilaq ad s-tneqsemt ciṭuḥ di sskeṛ. Hatay dagi mi ɛeddiɣ rwiɣ dagini kullec. Dagi ad s-rnuɣ nnefṣ n lkas uyefki, akka i tettwalim. Ad t-id-tekksemt deg ufrijidiṛ, mačči ur t-tesseḥmuyemt ara, ad yili kan akken i tiède, neɣ ad t-id-tekksemt deg ufrijidiṛ. Kif kif. Yetteffeɣ-d lgaṭu ickit, yernu yetteffeɣ-d, Allah ibarek, la quantité aṭas, Allah ibarek. Tura xedmeɣ ḥaca n tlata tmellalin, ssufɣeɣ-d aṭas lgaṭu di ssniwa-nni. Dagini, akken i twalam, serseɣ-d la maïzena bac ad s-id-tefk lxeffa i lgaṭu-yagi-nneɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin timeqqranin akkenni bombé, rebɛa tɣenǧawin. Voilà. Entre tlata i rebɛa tɣenǧawin la maïzena. Dagini rniɣ-as, akken i twalam, lluz-nni en poudre. Neɣ ma ur tesɛam ara lluz, ur s-xeddmut ara, neɣ xedmut-as lkawkaw, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ma ur tesɛam ara, ur s-xeddmut ara. Xedmut-as kan akken i twalam la maïzena. La maïzena bac ad s-id-tefk lxeffa, nniɣ-d i lgaṭu-nneɣ. Dagi rniɣ-as snat tcekkarin-nni la levure chimique. Kul tacekkart tettawi 10 grammes. Alors xedmeɣ-as 20 grammes la levure chimique. Dagini mi s-xedmeɣ la levure-nni, dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ au fur et à mesure lfarina, alamma i d-tjemmeɛ la pâte-nneɣ. Ad ken-id-smektiɣ, win ur abonnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les partages-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Semḥut-iyi mi wen-id-rriɣ ara i les commentaires-nwen. Ttwaliɣ-ten, qqareɣ-ten s lferḥ d ameqqran, tessefraḥem-iyi-d di les commentaires, ad ken-id-issefreḥ Rebbi, ncallah. Ad nuɣal à la recette-nneɣ. Dagini akken i twalam, rniɣ-as-id lfarina. Dagini ilaq la pâte ur tettili ara, ur tettɣar ara. Ilaq ad tili tettmenṭaḍ akken i deg ifassen, bac i lgaṭu-nneɣ ad ɣ-id-teffeɣ d taxfifant. Hatay akken i twalam, hatay à peu près ad tili akkagini la texture. Hatay. Ur ilaq ara ad tt-id-tjemɛemt akkenni s lfarina, tesseɣremt. Ma ulac ad kent-id-teffeɣ lgaṭu-nkent teqqur. Hatay akken i twalam. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu-inu, aplaṭu ixeddem 40 sur 30. Dagini ad ɛeddiɣ, semḥut-iyi, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, iwakken lgaṭu-nneɣ ur tettenṭaḍ ara di lmul-agi. Voilà, nniɣ-d aplaṭu-agi ixeddem 30 ɣef 40. Voilà, 40 sur 30. Ad ɛeddiɣ, mi s-xedmeɣ akk akken i zzit-nni irkelli, ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lfarina, iwakken nniɣ-d lgaṭu-nneɣ ur tettenṭaḍ ara au fond lmul-agi. Dagi ad ɛeddiɣ ad smireɣ la pâte-nni, twalam amek i d-teffeɣ la pâte. Hatay, dagi yetteffeɣ-d à peu près le genre les croquets, mačči d meskučču, xaṭi. Xaṭer lukan zeɛma d agaṭu meskučču, ur ilaq ara ad teqqar akkagini la pâte, ilaq ad tili encore liquide plus que ça. Dagini, ccɣel à peu près, ad d-iniɣ les croquets. Daymi akka i twalam ẓẓayet. Dagi ṭṭfeɣ-d zzit, xemmeɣ tifettusin-iw. Dagi ad ɛeddiɣ ad selḥuɣ akk la pâte-agi akken i tettwalim s ifettusen-iw. Ggarwet ifassen-nwen daxel n zzit, i wakken la pâte-agi ur tettenṭaḍ ara deg ifassen-nwen. Xaṭer ma ur texdimem ara zzit, akken twalam d taleqqaqt mliḥ mliḥ. Hatay dagini, mi tt-qeɛdeɣ irkel akk akkenni, ad ɛeddiɣ ad tt-fluɣ akken i twalam s tferciṭ, i wakken ur d-tcuff ara à la cuisson. Hatay tt-fluɣ akk akkagini, ad tt-rreɣ ɣer lfuɣ, nniɣ-d ar 180, à 180 degrés. Alamma twalam tewwa-d, tuɣal-d sufella d tizeggaɣt, dinna dayen teẓram dayen tewwa lgaṭu-nwen. Hatay dagi anda tt-id-kkseɣ, tewwa Allah ibarek, dagi ad tt-teǧǧem alamma semmḍet. Alamma semmḍet mliḥ mliḥ lgaṭu-nkent. Axaṭer lukan ad tesmiremt akkenni la confiture, ad tessew, eǧǧ ukk akent-id-iffeɣ am akken ad terremt aɣrum ar daxel n waman. Alors ilaq ad teǧǧemt lgaṭu-nkent alamma semmeḍ. D wamek ara s-ternumt sufella akkagi la confiture, xemmeɣ-as la confiture d'abricot n tmurt. Voilà. S yes akk i d-nekker, nekkini si ḥemmleɣ, d'ailleurs, même dagi tettnuzu. Zik ttawiɣ-tt-id di tmurt, tura, Allah ibarek, yella kullec dagini. Voilà la confiture-nni d'abricot n tmurt, nniɣ-d s yes akk i d-nekker. Hatay dagi mi s-xemmeɣ akk la confiture irkelli sufella, ad s-ternum sufella ad tdikurim akkagini, nekk xemmeɣ-as les amandes effilées, neɣ d lkawkaw, neɣ ur s-xeddmut, xmut-as ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagini, à la fin, rnuɣ ciṭuḥ le sucre glace, akken i tettwalim. Twalam tlata tmellalin, ssufɣeɣ-d aplaṭu-agi-nni, Allah ibarek, nniɣ-d 40 sur 30. Aṭas i d-kkseɣ deg-s, Allah ibarek. Hatay, i t-id-xemmem i warraw-nwen, i lguti. Teẓram acu i yellan daxel. Et ça revient moins cher. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ. Ad t-id-gezmeɣ akk akken i tebɣam ad t-tgezmem, carré, neɣ akken am tmeqruḍin, dagini gezmut-tt akken i tḥemmlem, akken i tebɣam. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ akk akkagini. Nniɣ-d tetteffeɣ-d lgaṭu deg-s, Allah ibarek. Hatay nekk ad t-gezmeɣ akkagini, c'est des petits carrés. Nniɣ-d kenwi gezmut-tt akken i tebɣam. Hatay ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Qqimet-d yid-i, ad ɛeddiɣ ad wen-d-gezmeɣ yiwet ad twalim amek i d-teffeɣ lgaṭu-nneɣ, teffeɣ-d, Allah ibarek. Tanemmirt-nwen.